Bod da croeso cynnes I chi'r oedfa bore yma yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig I Gwydion. Diolch iddo fe am yn arwen I y bore yma. Yn yr oedfa ni'n dymuno fy Dyw'n bendithio ti Gwydion a nynne hefyd wrth I ni addoli gyda'n gilydd y bore yma. Mae Emyr yn Eglwys Minster y bore yma a mae Meirion yn pregethu yng Nghwmbran y bore yma hefyd. Cofiwch bod yr oedfa am 5 pnawn yma, bod ddim fan hyn, ond bod yr oedfa bedydd gyda ni. A mae hynny yn Eglwys Minster am 5 o'r gloch. Felly cofiwch dim oedfa fan hyn, ond yn Minster yn lle. Cwyddiadau'r wythnos, dydd Mawrth, mae cwrdd gweddi eto ddim fan hyn, ond yn hau pobl gan bod e'n dydd Mawrth cynta y mis, fwy o fanylion i'w ddilyn, ond byddwn ni'n symud mlaen i'r benod nesaf. Dwi'n cofio pa benod yw ond y benod nesaf o Enjoying God. A fel ni wastad yn dweud, os chi heb ddarllen hyd yn oes chi heb brynu'r llyfr, does dim ots, dewch ty beth. Mae'n gyfle da I fod gyda'n gilydd I weddio. Bore di Mercher, pan yda sgwrs yn hun ia am hardi 10. Nos Iau, cyfle drafod emyn gyda Wyn ar-lein. Di gwyn ar y clybiau fel arfer ac yna di Sadwn, mae cyfarfod y dysgwyr yn yr hwb yn Rhybaina am hanner ar 10 ac yna am hanner ar 12 fan hyn mae cyfarfod aelodau. Os chi'n gwybod bod chi ddim yn gallu bod yn y cyfarfod aelodau, os chi'n rhoi gwybod o flaen llaw byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny. Ond mae'r cyfarfod aelodau hanner ar 12 pnawn di Sadwn nesaf fan hyn yn yr adeilad. Cofiwch bod y Castell y Mis yn mynd at waith Wycliffe sydd yn cyfieithu y Beibl. Ni wedi cael rhai o'r blaen yma yn trafod ac yn sôn am y gwaith. Fi'n siŵr ni sôn mwy am y gwaith hynny yn ystod y mis, ond dyna Castell y Mis ar gyfer mis Chwefror. Sul nesaf, mae yna hyfforddiant nos sul nesaf, fi'n credu ar ôl yr oedfa, I unrhyw un sydd eisiau helpu, rhoi help llaw gyda'r gwaith y tec yn y cefen. Fi'n gwybod, mae yna rhai ar-lein nawr, croeso I chi hefyd, y bore yma, sy'n elwa o ffaith bod yr oedfa'n cael ei ffrydio yn fyw, a hefyd mae'r defnydd o'r PowerPoint ar y mynnau sydd gyda ni ar y sgrin. Felly, os byddech chi'n hoffi gallu helpu yn y gwaith yna mae yna gyfle I gael hyfforddiant nos sul nesaf. Cyfle hefyd I ddiolch I chi sydd wedi bod yn helpu, Bedwyr a Iolo yn benodol am eich gwaith chi dros amser eitha hir gyda hynny. Yn gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn. Sul nesaf, bydd Emyr yn arwen ni yn y ddwy oedfa, os dyw ai'n mynd. Yn ar gadewch I ni droi at Dduw mewn gweddi a cychwyn yr oedfa wrth droi at o fe. O arglwydd Dduw, ni yn diolch I ti bod ti'n Dduw sydd mor hael tuag ato ni. Ni'n ymwybodol bore yma bod ni'n heiddi dim byd mewn gwirionedd. Yn wir, pan ni'n meddwl am bwy wyt ti, dy ogoniant di, dy fawredd di, dy sancteiddrwydd di, dy byrdeb di, arglwydd pwy ni. Ni'n heiddi mewn gwirionedd mwy na dim. Ni'n heiddi dy lyd a thygoffaint ti. Yn arglwydd ni'n diolch I ti bod ni'n gallu dod gyda'n gilydd y bore yma I lawenhau, I fod yn llawen gyda'n gilydd wrth ni feddwl am bod ni'n gallu dod ata ti yn heiddiant ac yn enw yr arglwydd Iesu Grist, bod ti wedi delio gyda'n pechod ni, bod Crist I hun wedi rhoi I fywyd trosto ni. Ac arglwydd ni'n gweddio bore yma wrth ni
daddoli di wrth ni ganu, wrth ni weddio, wrth ni wrando ar dy air di, ac nes mlaen wrth ni, os ni'n credu wrth ni gymryd o'r bara'r gwyn, a bydden ni yn rhyfeddu o'r newydd, yn diolch, fel petai o'r newydd, am dy holl ddaioni di, tuag ato ni. O Dduw, ni'n diolch i ti bod Crist ddim wedi dod i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu. Ac ni'n diolch bod ni'n gweld yn symbolau fydden ni'n cymryd nes mlaen i roi i fywyd i hun hyd yn oed droso ni. O Dduw, ni'n gweddio y bydde'r gwirionedd yma yn ffres i ni y bore yma. Nid yn unig mwyn ein lles ni, ond yn bennaf mwyn dogoniant ti, fel bod ti yn cael dy ddyrchafu. O Dduw, felly danfon dy ysbryd ni'n gweddio, bydd yn rhoi grym a nerth ac awdurdod i Gwydion wrth y fe yn harwen ni. Ac arglwydd, gwna ni'n bobl gostyngedig sy'n fodlon clywed a derbyn dair ti, a bydde hynny mwyn dogoniant ti. Amen. Wel, bore da yn hyfryd gallu gweld chi i gyd. Hynny yw'n braint bo amser pan ydych chi yn pregethu i'n gweld gwynebau pawb. Lle ofyn cwestiwn i chi ar y dechrau. Plant, eich chi hefyd. Ydych chi'n Gristion? Ydych chi wedi dod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist? Os ych chi yn Gristion, i ni'n mynd i ganolbwyntio yr oedfa yma ar ei hyd ar y ffaith bod ni'n cofio am marwolaeth Iesu Grist, am y cymyn, am swper yr arglwydd. Ac os ych chi'n Gristion, mae yna botensial mawr. Achos mae Iesu Grist yn dweud hyn yn datguddiad a siarad gyda Cristnogion yma fe. Wele, yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os clywr rhywun fy llais ac agor y drws, do fi mewn ato a bydd y ddau ohonom yn cydfwyta gyda'n gilydd. Dyna potensial pan ni'n cyd-gymuno. Mae Iesu Grist yn curo. Fi eisiau dod i cydfwyta gyda chi. A ni lli agor y drws os ni'n credu. Os chi ddim yn Gristion, fi eisiau chi i weddio o Dduw agor llyged fi heddi i ddeall. Achub fi, please Dduw. Falle bod rhywun yn eistedd yma a falle bod ni'n meddwl bod chi'n Gristion. Falle bod eraill yma chi'n gwybod bod chi ddim. Gweddiwch nawr, please Dduw. Agor llyged fi. Ac i ni'n gwybod o'r gair mae Iesu Grist yn gweud dewch. Na i weddio, cyn i fi weddio, gai ofyn i chi jyst i gael eich llyged ac i weddio eich hunan. Os chi'n Gristion, arglwydd, fi'n dymuno agor y drws. Os chi ddim yn Gristion, gweddiwch, please Dduw, agor llyged fi i weld. Roi chydig o eiliadau i chi weddio eich hunan, gyda fe weddia i. O Dduw ein tad, ni'n ymwybodol bod ni'n delio pethau rhyfeddol. Ni'n delio â marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr ni, o arglwydd i ni'n dymuno nawr agor y drws iddo fe, fel y bydd yn swperi gyda ni, fel y bydd yn bresennol yma, ac y byddwn ni'n gallu mwynhau cydfwyta gyda'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Ni'n gofyn felly am yr ysbryd glân i fod yn rymus yn ein plith ni, i ddelio a'n calonau ni, bob yr un yn ôl yr angen. Ac ni hefyd yn gofyn am y rhai sydd eto heb gredu, o Dduw ein tad, ni'n gofyn y bydde di'n ei achub nhw, hyd yn oed yn yr oedfa yma, ac y bydd y cyfan clod a mawl i'r arglwydd Iesu Grist ei hun ac yn unig. Clew ni, os gweli di fod yn dda, am bod ni'n gofyn y cyfan
yn ei enw Amen. Wel, fe godwn ni i ganu efo'n gilydd am yr arglwydd Iesu Grist, mor beraidd, mor hyfryd i'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi ei boen, cael gwared o'r poen, yn gwella ei glwy, gwella clwyfau, anafiadau, yn lladd ei ofnau trist. I'r ysbryd clwyfus, ysbryd sydd wedi brifo, mae'n rhoi rhydd iachad, heddwch i'r trallodus fron, trallod poenau, ofnau. Mae'n fanna, ni'n cofio'r manna yn yr Hen Testament, y bara yn yr Hen Testament, mae'n fanna i'r newynog ddyn, i'r blin, person sydd wedi blino gorffwysfa lon. Hoff enw fy ymgyddfa mwy. Dyma lle fi'n hoffi cuddio fy nghraig am tarian yw. Trysorfa ddiball, trysorfa di-ddiwedd yw o ras i mi, y gweila yn fyw, ac yn y blaen. Ni wedi ddarllen y bore yma i ddechrau o Luc 22, sef swper yr arglwydd. Luc 22, a ni wedi ddechrau yn adnod 14. Chi'n cofio bod Iesu Grist nawr yn gwynebu ei groesoeliad a y dymuniad yna i fod gyda'i ddisgyblion i ddathlu y Pasg. Dathlu yr hyn oedd yr Israeliad yn cofio bob blwyddyn o achubiaeth nhw o gaethiwed yr Aifft trwy law Duw. O'n nhw i ladd oen, dyn am, roed y gwaed yr oen ar top y drws, ac yna bydden nhw'n cael eu hachub ac yna Duw yn eu harwain nhw i ryddid. Nawr, byddai Iesu Grist wedi dathlu y Pasg bob blwyddyn o'i fywyd. Am dros 30 o flynyddoedd
Bydde wedi dathlu y Pasg. Ac mi oedd yna batrwm penodol i'r Pasg, i'r wyl. Yn ganolog i'r wyn oedd bwyta yr oen di-nam. A nawr, dyma ni oen Duw yn gweinyddu y Pasg i'r disgyblion. Ond fel chi'n gwybod, mae Crist yn torri ar y patrwm. Dyw e ddim yn dilyn y drefn, ddilynodd e'r drefn tua hanner ffordd fel arfer. Ond yna, mae Iesu Grist yn cymryd bara ac mae'n sôn amdano fe'i hun. A mae'n sôn am gyfamod newydd. A bydde hynny wedi bod yn rhyfedd siwr o fod i Grist ei hun. Ac yn sicr bydde disgyblion wedi, beth sy'n digwydd nawr? Dim dyma'r drefn. Pam bod Iesu Grist yn newid y patrwm, pam bod e'n sôn fan hyn amdano ei hunan, a fe yw'r bara, a fe yw'r gwir a'r cyfamod newydd. Chi'n dychmygu nhw'n mewn penbleth. Beth yw arwyddocad hyn i gyd? Felly gadewch ni ddarllen Luc 22, adnod 14 i 23. Pan ddaeth yr awr, cymerodd ei le wrth y bwrdd a'r apostolion gydag ef. Meddai wrthynt, mor dair y bym yn dyheu am gael bwyta gwledd y Pasg hwn gyda chwi cyn i mi ddioddef. Oherwydd rwy'n dweud wrthych na fwy taf hi byth hyd nes y cyflawnir hi yn heyrnas Dduw. Derbyniodd gwpan ac wedi diolch, meddai, cymerwch hwn a rhannwch ef ymhlith eich gilydd. Oherwydd rwy'n dweud wrthych nad yfaf o hyn allan o ffrwyth yn wynwydden hyd nes y daw teyrnas Dduw. Cymerodd fara ac wedi diolch fe'i torrodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i sy'n cael ei dywallt eich mwyn chwi. Ond yma law fy mradychwr gyda'm llaw i ar y bwrdd. Oherwydd mae mab y dyn yn wir yn mynd ymaith yn ôl yr hyn sydd wedi ei benni. Ond gwair dyn hwnnw y bradychir ef ganddo. A dechreuasant ofyn ymhlith ei gilydd, prin ohonynt oedd yr un oedd am wneud hynny. Wel, dyna air Duw am y swper. Nawr, gewn ni y plant i ddod ymlaen. Reit, fi'n mynd i roi stori i chi bore yma am ddyn tad, a oedd e'n dad caredig iawn. Oedd e'n dad hyfryd. A gyda fe, plant, gwraig a plant, a oedd nhw wrth ei bodd, oedd nhw'n cael lot o hwyl gyda'i gilydd, nid yn y wlad yma, gwlad bell i ffwrdd. Ac un diwrnod, oedd yna ryfel. A dyma y wlad arall yma'n dod i wlad y teulu bach hyfryd yma, a dyma nhw'n cymryd y tad oddi wrth y teulu. A meddyliwch am hynny, byddai'n horrible o beth, yn bydde. A maen nhw'n cymryd y tad oddi wrth y teulu, mae'r plant yn gweithio, na, peidiwch mynd â fe. Mae'r wraig yn dweud, please, peidiwch mynd â fe. Ond maen nhw'n cymryd ei ffwrdd. A mae'r teulu bach yn styc
heb ei gŵr, heb ei tad. Maen nhw'n meddwl, falle bydd e'n dod nôl, ond dyw e ddim. Maen nhw'n mynd â fe i'r wlad arall, maen nhw'n taflu mewn carchar, a mae'n styc yn y carchar ar ben ei hun. Chi'n gwybod beth mae'r teulu yn neud bob dydd? Mae gyda nhw llun lyflu o dad a y teulu i gyd, a ges be mae'r teulu yn neud bob dydd gyda'r llun yna. Maen nhw'n cymryd y llun a maen nhw'n edrych ar y llun. Dyna dad. Dyna, byddai'r wraig yn gweud, dyna gŵr fi. A byddai'r plant yn gweud, mam, ti'n gallu dweud storis i ni am dad? Atgoffa ni o pethau o dad yn neud. A maen nhw'n eistedd o gwmpas, a maen nhw'n edrych ar y llun yma gyda'i gilydd. A, A bob dydd, rwybryd, maen nhw'n dod, a maen nhw'n come on, drwchwch. A weithiau, mae un o'r plant yn mynd ben ei hunan weithiau, a maen nhw jyst yn edrych ar y llun, a rhoi sws i'r llun. A mae'r wraig yn edrych ar y llun weithiau, a mae jyst, fi'n caru y dyn yma. Efe dad yw y llun, na, ond mae'n atgoffa y teulu bach yna o honno fe. Ac fod nhw'n gweld go iawn, mae dal yn, mae'n hyfryd cofio. A ni'n caru e. A dyn rhyw ddiwrnod, cnoc ar y drws, a pwy sy'n dod mewn? Dad, mae e'n ôl. Be chi'n meddwl byddai'r plant yn neud, a'r gwraig yn neud? Bydden nhw'n rhedeg, ac yn cwtsio, ac yn, Sy'n angen y llun yna, mae dad yma, mae e'n ôl. A chi'n gwybod, beth yw hwn? Yda ni bara a gwyn, a mae hwnna fel llun bach i atgoffa ni o Iesu Grist. A beth nath Iesu Grist? A mae eisiau ni atgoffa'n gilydd, be nath e? Atgoffwch fi, be nath e? Ac fod ni'n gweld Iesu Grist, mae'r bara a'r gwyn atgoffa ni o be nath e. Ac ni'n gweud, ni'n caru. A ryw ddydd, gwrandewch, ryw ddydd, bydd Iesu Grist yn dod nôl. A bydd ddim angen i ni wneud hwn, achos byddwn ni'n gweld Iesu Grist ei hunan, ac yn gallu mwynhau gyda fe. Nawr, yn ystod yr oedfa, byddwn ni'n sôn lot am y cymyn, ac yn ystod pan byddwn ni'n mynd ar bara a'r gwyn o gwmpas, fi eisiau chi feddwl, beth yw ystyr hwn? Yn ysgol Sul heddiw, pwy bynnag sy'n dysgu chi'n ysgol Sul, byddwch chi'n siarad am hwn yn yr ysgol Sul hefyd. Fi eisiau chi feddwl am Iesu Grist a gwrando. Be sydd yn special amdano fe. Reit, gadwch ni weddio. O Dduw, helpa ni nawr i feddwl, i gofio, ac i ni feddwl pam ddath Iesu Grist a beth yw hwnna i wneud â fi. Helpa ni nawr, os gweli di fod yn dda, i ganolbwyntio, a ni'n gofyn arglwydd y bydd Iesu Grist yn cael y clod i gyd. Ni'n gweddio hyn yn ei enw fe. Amen. Diolch yn fawr. Clywch fi nôl. Wel, ganwn ni nesaf am Iesu Grist a ei groes e. Os gewn ni lan. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes? Wel, dim ond Crist, ond Crist gyda'i groes. Dyna'n gobaith ni. Ac yna'n ymateb ni i'r Crist yma ac i'w groesau yw Hallelujah. Hallelujah yw mawl i Dduw, clod i Dduw, clod i Iesu Grist. Wrth ni ganu, gydwch ni ystyried ac o ddifri feddwl am yr arglwydd Iesu Grist.
Gydwch ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, dyro ni olwg mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Dyro rhyw ymwybyddiaeth mwy i ni o'r hyn gostiodd iddo fe roi ei hunan ein mwyn. O arglwydd, llwn ni ddim creu hyn ein hunain. Llwn ni ddim creu rhyw deimladau yn o'n ni'n hunain. Ac hyd yn oed os byddwn ni'n creu y teimladau ni, teimladau ffals bydden nhw. Ni'n gofyn ar ei ti greu yr ymateb priodol, y bydde di'n creu ac yn cyffwrdd ar meddwl ac yn cyffwrdd a'n hemosiwn ni, fel y byddwn ni o arglwydd, yn rhyfeddu yn fwy, yn llawenhau yn fwy ac yn diolch yn fwy, bod ni'n sylweddoli arglwydd lle oedden ni heb obaith, nawr i ni'n ddiogel, lle oedden ni yn gwynebu dy gyfiawn lyd, dy farn di am byth, nawr ni'n gwynebu hyfrydwch, i ni'n gwynebu paradwys, i ni'n gwynebu rhywbeth hyfryd, a hynny am byth. Arglwydd am wneud i, argraffu'r pethau yma, fwy am fwy, ar ein meddyliau ac ar ein colonna ni, nes y byddwn ni'n cael ein anodd peidio a canu Hallelujah i'r oen. Hallelujah i Grist. O arglwydd, a wneud i, ymwneud â ni fel unigolion ac fel eglwys os gweli di fod yn dda. Ac y bydde di yn ein dwy ni, yn nes ac yn nes, at y ti dy hun ac at ein gwaredwr annwyl Iesu Grist. O arglwydd, ni'n dymuno y bydde fe yn cael ei barchu. I ni'n dymuno y bydde fe yn cael ei ddyrchafu. I ni'n dymuno y bydde fe yn cael ei addoli. Ac nid yn unig fan hyn, ni'n meddwl am ein gwlad ni, o arglwydd. I ni'n gweld pobl yn troi oddi wrth Iesu Grist, yn wir, yn codi dwrn arno fe, yn anwybyddu neu hyd yn oed yn ei wawdio, o arglwydd. Ni'n gofyn ar y ti drigarhau, os gweli di fod yn dda. Mae gyda ni gyd ffrindiau annwyl iawn, mae gyda ni rai o'n teulu sydd eto ddim yn credu, ddim yn caru yr arglwydd Iesu Grist, heb ddod i weld ei hangen. Arglwydd ni'n cyflwyno'r unigolion yna i ti nawr yn gofyn hyd yn oed heddiw, y bydde di yn dangos iddyn nhw, o arglwydd, ei hangen, ac y bydde di'n dangos iddyn nhw. Digonolrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n dymuno hynny arglwydd, nid yn unig yn gwlad ni'n hunain, ond ar hyd a lled ein byd, ni'n gofyn o'r arglwydd, y bydd na lawer heddiw yn dod i wybod am llawenydd yr achubiaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd a wneud i drigarhau gogoniant ein gwaredwr annwyl. I ni o arglwydd yn gweddio wrth i ni gymryd y bara, wrth i ni gymryd y gwyn, y byddwn ni'n profi cwmni Iesu Grist gyda ni. Arglwydd helpa ni i ganolbwyntio, helpa ni i ystyried, ac o arglwydd dyrchafa enw ein gwaredwr. Ni'n cyflwyno arglwydd ein gilydd i dofal yn ein amrywiol angen. Ni'n ymwybodol bod yna rai yn mynd trwy gyfnod anodd, ni'n ymwybodol bod rhai dan straen ac ni'n cyflwyno ein gilydd i ti ac yn gofyn y bydde di'n ymwneud â ni yn ôl ein hangen, y bydde di'n siarad â ni, yn rhoi dy gysur a dy heddwch a hyd yn oed dylawenydd i ni mha bynnag sefyllfa ni'n ei wynebu. Ni'n gweddio arglwydd eto bydde di yn ein defnyddio ni fel unigolion ac fel eglwys i rannu'r newyddion da yma i eraill, fel y bydd eraill yn dod i wybod am y gobaith hyfryd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Bydd gyda ni wrth ni edrych ar dy air di nawr, bydd gyda Emyr yn yr eglwys Minster, gweddio dyfendith arno fe, a bendith ar y bobl yn y gynulleidfa yna. Ni eto arglwydd yn gweddio am y cyfarfod heno wrth ni gofio eto am waith gras mewn unigolion, mewn dau fachgen ifanc. Arglwydd ni'n diolch i ti am eu hachub nhw, cyn gweddio bydd yr oedfa bedydd heno yn fendith iddyn nhw, ond hefyd yn gyfrwng bendith i lawer bydd yno. Clyw ein gweddi ni nawr o arglwydd. Maddau ein beiau i gyd, derbyn y clod i gyd, a bod ni'n gofyn pob peth yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, ganwn ni cyn dod at air Duw, o'r atodiad rhif 13.
Dwg fi i fynydd yr olewydd, lle mae fy ngheidwad yn yr ardd, gardd Gethsemane. Chwys fel dafnau gwaed yn disgyn, hyd ei ryddiau hardd, dyma ddifrifoldeb. Mae Crist yn gweud wrth i ddisgyblion yn dywe, mae fy enaid yn drist hyd angau, gyda difrifoldeb beth oedd ei flaen. Beth yw'r ymdrech sy'n ei enaid? Pam fod hwn sy'n frenin nef a gofidiau dwys hyd angau? Pam bod e'r gofidiau yma yn ei galon nef? Cwpan sydd o'i flaen i'w hyfed, cwpan chwerw, angau, loes. Fe oedd Crist gorfod yfed y cwpan erchyll yma. Tal pechodau myrdd o ddynion ac unigrwydd croes. A wnaeth Iesu wrthod yfed? A yw'r baich yn rhif awr i'w ddwyn? Na, gwele yn estyn am y cwpan. Yfa dy fwyn. Ac yn y blaen, fe godwn ni ganu. Wel, ni'n mynd i droi at llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Pennod 11. Yw e lan yna, Iolo? Adnod 23 i 26. A yna ddarllenau darn cyfarwydd yma, i ni nawr. Adroddiad Paul at Cristnogion yn Corinthiad, yn Corinth, adnod 23. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Gwedi iddo ddiolch, fe'i torodd, a dweud hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd.
hyd nes y daw. Wel, dyna air Duw, a ni'n mynd i edrych ar y darn yma gyda'n gilydd y bore yma, jyst tynnu ambell i beth allan o'r darn. Nawr, yn aml pan mae'n ben blwydd ar rywun, mae y person yna yn mynd ar teulu, a mae'r teulu i gyd yn mynd allan i ddathlu. Maen nhw'n mynd i ddathlu pen blwydd, a maen nhw'n mynd i gael pryd o fwyd gyda'i gilydd. A be maen nhw'n wneud? Wel, maen nhw'n istedd a maen nhw'n bita'r bwyd. O, mae'n llawer fwy na hynny, yn dweud? Maen nhw'n eistedd, maen nhw'n bita'r bwyd, o, maen nhw'n sgwrsio, maen nhw'n siarad, a maen nhw'n mwynhau cwmni ei gilydd, a maen nhw'n atgoffa, maen nhw'n hel atgofion, ac yn chwerthin ac yn mwynhau. Wel, bore yma, mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein gwahodd ni. Mae ein gwahodd ni i ddathlu gyda fe. Y gwahoddiad i swper. A mae'n dweud, dewch o gwmpas y bwrdd yma. Dewch o gwmpas y bwrdd gyda fi i fwynhau, i fod yng nghwmni ein gilydd, i fwyta, i hel atgofion gyda'n gilydd. Dyna beth yw swper yr arglwydd, y cymyn. Nawr mae Dyw Ioan ei hun, Efengil Ioan, ddim yn sôn yn benodol am y swper, mae'n sôn am lot yn ystod ac ar ôl. Dyw e ddim yn sôn am y swper ei hun, ond mae'r 3 Efengil arall yn rhoi sylw i swper yr arglwydd. Doedd Paul, sef person sgrifennodd y llythyr at y Corinthiaid, doedd e ddim yna. Doedd e ddim gyda'r disgyblion, doedd e ddim gyda Iesu Grist yn y swper olaf, yn swper yr arglwydd. Felly, pa hawl a pa awdurdod sydd gan Paul i ddweud dyma beth sydd angen i ni wneud? Wel, mae Paul wedi cael yr awdurdod oddi wrth Iesu Grist ei hun. Mae wedi cael datguddiad oddi wrth Iesu Grist. Edrychwch ar adnod 23. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd. Fi wedi derbyn hwn oddi wrth yr arglwydd, yr hyn a draddodais i chwi. Nawr mae'n siŵr byddai Paul wedi clywed gyda disgyblion eraill, o dyma beth natho ni. A mae'n siŵr byddai wedi holi. Ond mae Paul fan hyn yn dweud, dyma sut i chi i gadw swper yr arglwydd, ar sail bod Crist wedi datguddio hyn iddo fe. Mae'n ddiddorol nodi hefyd, ysgrifennwyd y llythyr Corinthiaid cyn yr Efengylau. Ond mae'n amlwg bod Paul wedi esbonio iddyn nhw'r blaen, oherwydd adnod 23, fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn a draddodais i chwi. Fi wedi esbonio hwn i chi o'r blaen. Fi wedi esbonio hyn yn barod, ond i chi wedi ei gamdrin e. Ac felly mae'n esbonio eto, dyma beth i chi i wneud. Dwi ddim yn dweud, wel, gan bod chi wedi camdrin e, newn ni anghofio amdano fe. Na, mae hwn yn bwysig. A mae'n bwysig bod chi'n wneud e yn y modd cywir, felly fi'n atgoffa chi eto. Felly mae'r hyn sy'n cael ei ddweud yn y darn ddarllenon ni, mae wedi dod i Paul oddi wrth yr arglwydd ei hun, Crist ei hun, yn dweud y geiriau yma. Nawr, mae sawl un wedi dweud o'r blaen, mae'r swper yr arglwydd yn arwydd allanol, gweledol, sy'n pwyntio at reality gwahanol a llawer mwy arwyddocaol na beth i ni'n neud bore yma. Mae'n pwyntio at, mae'n cynrychioli rhywbeth llawer mwy na beth i ni'n neud. A mae gyda ni ddau syml iawn. Mae gyda ni y bara a mae gyda ni y gwyn. A mae'r bara, fel ych chi'n gwybod, yn cynrychioli corff yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r gwyn yn cynrychioli ei waed e. Be ni'n neud bore yma, a bob tro ni'n cael cymundeb,
yw ni'n cofio'n benodol am Iesu Grist, ein gwaredwr. Ni'n edrych ar y llun ohono fe, yr un hyfryd yma. Ni'n dwy'n atgofion am yr un rhyfeddol yma. Ac ni'n cofio'n benodol am Iesu Grist ac yntau wedi ei groesoelio. Dyma y fan lle talwyd pris am ein pechod ni. Un waith ac am byth. Heb hwn, does dim gobaith gyda ni. Mae'n ffydd ni, mae'n gobaith ni, mae'n hiachodwriaeth ni ar sail Crist croesoeliedig. A fe allech chi ddweud bod Swper yr Arglwydd yn ei symlrwydd yn atgoffa i ni, yn ddarlun i ni o y Efengil, o y newyddion da. Mae fel pregeth bach yn ddo fe ei hun. Wel, gadwch ni dynnu ambell i beth o'r darn yma. Drwchwch ar adnod 23 a 24. Yn ei ganol e'r arglwydd Iesu, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd. Mae'n cymryd bara, mae'n diolch a mae'n torri. Nawr, darlun o beth yw y bara. Wel, ni'n gwybod, a mae Crist ei hun yn dweud yn adnod 24, hwn yw fy nghorff. Mae'r bara yma fi'n dal o'ch blaen chi nawr, medde Iesu Grist, mae hwn yn cynrychioli fy nghorff i. Ac felly mewn ffordd, mae'n ddarlun yn dywe o'r hyn mae Iesu Grist wedi wneud. Fe allan i ddweud bod i'r arglwydd Iesu gymryd bara, ond gymryd corff. Mae'n ddarlun o'i gorff e. Wrth gymryd y bara, mae'n ddarlun o beth mae Iesu Grist wedi ei wneud. Fe ddath Iesu Grist, mab Duw ei hun, o'r nefoedd, a fe ddath e yn gorff. Fe ddath Iesu Grist yn ddyn, yn gorff fel chi a fi. Bydde yr Iddew yn deall, mae'r gair corff yn golygu y person cyfan. Yn gorff ac yn enaid. A fe ddath Crist o leini, o wres, o berffeithrwydd y nefoedd i dywyllwch ac i oerni ac i'r byd pechadurus yma. A fe ddath e'n gorff go iawn. Fe anwyd e fel chi a fi. Fe nath e dyfu o fod yn fabi bach yn ddibynnol ar ei rieni i fod yn blentyn fel rhain o chi blant. Oedd Iesu Grist yr oedran i chi. Yna tyfu i fod yn fachgen ifanc. Ac yna i tyfu i fod yn ddyn. Mi oedd e'n berson. Mi oedd e'n gwybod beth oedd e i fwynhau ac i chwerthin. Oedd e'n gwybod beth oedd y profiad hyfryd yna o breichau mam yn ei anwesia. Oedd e'n gwybod beth oedd mwynhau blas ac arogl bwyd amrywiol. Bydd gyda fe menydd ac fe ddefnyddiodd ei reswm i resymu pethau. Fe ddefnyddiodd ei reswm i ddeall. Mi oedd e'n gwybod beth oedd ymdrech corfforol, ymdrech meddyliol. Oedd e'n ymwybodol bod angen defnyddio'r meddwl, ymdrech i ddysgu, ymdrech i gofio pethau, cofio sut i drin pren. Cofio adnodau. Mi eisiau mynd dros yr adnodau, mwyn cofio. Mi oedd e'n gorff fel chi a fi'n, emosiynau i gyd yn gorff ac yn enaid. Byddwn ni'n sylweddoli fwy ar y dar ostyngiad yma. Bod wedi dod o'r nefoedd
i'r ddeiar a cymryd corff cyfyngedig a gwneud hynny gyda llawenydd. Mae'n cymryd y corff ac mae'n diolch. I'r Iesu gymryd bara a diolch. Mae'n diolch i Dduw am hyn. Mae'n atgoffa ni bod Crist wedi dod i'r ddeiar yma gyda brwdfrydedd, gyda llawenydd. Dyw e ddim yn dod gan gwyno a dweud, pam i fi gorfod wneud hyn? O, Dduw dad, os rhywun arall gallai wneud e. Na, mae'n dod, mae'n darostwng ei hunan a mae'n gwneud hynna gyda llawenydd, gyda bonlonrwydd o'i wirfodd ac gyda diolch. Ac wedi diolch, fe'i torodd. Mae'n cymryd bara, mae'n diolch, ac mae'n torri. Mae'n torri y bara. A mae'r torri yma yn atgoffa ni o fwy nag un peth. Mae'r torri y bara yma yn atgoffa ni o'r bara yma, mae'n rhannu o'r un dorth yn y gwreiddiol, nid bara bydde fe wedi gweud, ond torth. A mae hynny'n atgoffa ni o'n hyndod a Iesu Grist. Mae'n torri y bara ac o'r dorth yna, mae'n rhoi i'r disgyblion, o'r un dorth. Mae'n atgoffa ni o'n hyndod ni nawr a Iesu Grist. Bob Cristion byddwn ni'n cymryd o'r un dorth. Yr un dorth yma sydd yn atgoffa ni o'n hyndod ni a'r harglwydd Iesu Grist. Ond mae e hefyd yn atgoffa ni o'n hyndod a'n gilydd. Ni'n cymryd o'r un dorth, o'r un ffynhonnell, yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Mae Paul yn esbonio yn y bennod blaenorol wrth ddelio ag isiw gwahanol, ond mae'n cyfeirio at swper yr arglwydd, a mae'n dweud hyn yn y 10fed bennod, adnod 16 ac 17. Mae'n dweud, ar bara yr ydym yn ei dorri, onid cyfranogiad o gorff Crist ydyw, gan mai un yw'r bara, yr ydym ni a ninnau'n llawer yn un corff, oherwydd yr ydym i gyd yn cyfranogi o'r un bara. Mae'r cyfan yn dod o'r un dorth, o'r un ffynhonnell, o Iesu Grist ei hun. Trwy ras i ni wedi'n huno gyda Iesu Grist. Mae'r cyfan yn dod ohono fe. Ond mae e hefyd yn ddarlun bod yr arglwydd Iesu Grist ei hun, bod ei gorff e wedi torri. Bod e wedi caniatáu i'w gorff e gael ei dorri. Nawr, ni'n gwybod na ddim un asgwrn o'i gorff e dorri yn ôl y proffwydoliaeth. Ond yn sicr fe rwygwyd ei gorff e, fe dorwyd ei gorff e. Mae'n siŵr bod Crist wrth dorri yn dangos fi sydd yn torri. Fi sy'n torri y dorth yma. Fi sy'n rhoi fy hun. Fi'n rhoi fy mywyd. Fi'n caniatáu i'r bobl hunan gyfiawn, rhagrithiol, drwg, pechadurus yma. Fi'n caniatáu iddyn nhw fy lladdu. Fi'n rhoi fy hun. Fi'n caniatáu, wel yn fwy na hynny, fi'n dewis rhoi fy hun. Fi'n dewis cymryd pechodau pobl. Fi'n dewis cymryd eu heogrwydd nhw. Ac fi'n dewis torri, cael fy nhorri yn eu lle nhw. Chi'n meddwl am geiriau Eseia, pennod 53. Gwrandewch ar y geiriau. Eto ein dolir. Mae'n cymryd y bara.
Mae diolch ac mae yn torri y bara. Nawr meddyliwch am Iesu Grist yn gwneud hyn gyda'i ddisgyblion. Ac oedd Crist yn gwybod yn union beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe mewn ychydig o oriau. Oedd yn ymwybodol mewn chydig oriau, mae hyn yn mynd i ddigwydd i fi. Fi yn rhoi fy hunan. Fi rhoi fy hun gyda diolchgarwch ac i fi mynd i adael i bobl i rwygo. Fi'n dewis cael fy rhwygo. Mor fyw byddai'r darlun wedi bod i Iesu Grist ei hun wrth weinyddu y swper. Ac yna ni'n cael y cymal hyfryd yna. Eich mwyn chwi. Adnod 24. Mae'r Iesu gymryd bara ac wedi diolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Y corff perffaith dieog yma yn cael ei dorri, disgyblion, Gristnogion, eich mwyn chwi. Mae'r ymgnawdoliad Crist, mi oedd ymgnawdoliad Crist eich mwyn chi. Mi oedd bywyd perffaith ar arglwydd Iesu Grist eich mwyn chi. Mi oedd dioddefaint Crist eich mwyn chwi. Ar y groes fe wneithbwyd Crist yn bechod eich mwyn chwi. Fe nath e farw eich mwyn chi. Fe atgyfododd Crist eich mwyn chi. Fe nath e esgyn ôl i'r nef eich mwyn chwi. Yn ni'n canu, dyn ni nid ei fwyn ei hunan y daeth i lawr o'r nef, ond rhoi ei hun yn aberth dros eraill. Nid dod mwyn cyflawni rhywbeth iddo fe ei hun, eich mwyn chwi. Mae beth i ni'n neud gyda'r bara? Be byddwn ni'n neud gyda'r bara mewn chydig? Wel, ni'n derbyn y bara. Ac ni'n bwyta y bara. Mae'r bara yn faith i'n cyrff ni. A mae'r bara yma'n faith yn lles, yn dda i'n hunaid ni. Ac ni'n bwyta'r bara. A mae'r bara yma'n mynd yno ni. Mae'n mynd mewn i'n corff ni. Ac ni'n cael y bydd a'r bendith o hynny. Ac ni'n ymwybodol wrth ni gymryd y bara, ni'n cymryd o Grist. Ac ni'n gwybod mae'r ysbryd glân, mae ysbryd Crist oedd i fewn i ni. Ac wrth ni fwyta'r bara, ni'n ymwybodol o'r bydd, y bendith, y maith sydd yn dod o gymryd y bara. Lle mae Iesu Grist yn cymryd bara, mae'n diolch, mae'n torri, ac mae'n dweud, cymrwch, bwytewch, mwynhewch. Mwynhewch y blas, mwynhewch yr elw. Mae'r cyfan eich mwyn chi. Gyna mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, gwnewch hyn cof amdanaf. Mae'n golygu, pan ni yn cymryd y bara mewn ychydig nawr, mae angen i gofio amdano fe, i gofio am ei ddioddefaint am yn rhoi ei hun ac yn torri ei hun ac yn dioddef ein mwyn ni. Fe gostiodd e'n ddrud. Nid rhywbeth bach i ni'n cofio bore yma. Fe gostiodd e'n ddrud i Iesu Grist ein hachub ni, ein prynu ni. Mae'n Pedr yn gweud yn nid ag air ag arian eich prynwyd chwi, ond ag gwerth fawr, waed y Crist. Felly wrth ni ddod, mae'n gyfle i ni i gofio. Ac i gofio gymaint gostiodd e. A bod ni'n cymryd hyn gyda rhyw ddifrifoldeb. Ac ar yr un pryd,
gyda llawenydd a diolchgarwch. Gyna mae'n mynd ymlaen adnod 25 yn fyr. Yr un modd cymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro ryfwch ef cof amdanaf. Hwn yw'r cyfamod newydd, y cytundeb. Cyfamod yw cytundeb rhwng ddwy garfan. A mae hwn yn gyfamod newydd. Nawr, mae'n cyfeirio at proffwyd Jeremia. Ni'n cael ein penod 31 Jeremia. Adnod 31 mae'n dweud hyn. Y mae'r dyddiau'n dod, medd yr arglwydd, y gwnaf gyfamod newydd ath i Israel. Adnod 33. Ond dyma'r cyfamod a wnaf ath i Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd, rhof fy nghyfraith o'i mewn, ysgrifenna fi ar ei calon, a bydda fi'n ddew iddynt a hwythau'n bobl i mi. Oherwydd, mae ddeiaf iddynt ei drygioni, ac ni chofiaf ei pechodau byth mwy. Duw yn dweud, byddai'n rhoi calon newydd, byddai'n ysgrifennaf ar ei calon, y gyfraith ar ei calon, a bydda fi yn ddew iddynt maddau drygioni ac ni chofiaf byth mwy. Yw hyn yn wir? Ydyn ni'n gwybod gallai hwn fod yn wir, yw e'n sicr? Yw e'n gyfamod llwn i afel arno? Yn yr Hen Testament, pan oedd dau berson yn dod i gytundeb, mi oedd tywallt gwaed. Mae'n siŵr bod ni gyd wedi wneud pan o'n i'n iau, falle bod chi ddim. Wneud twll bach yn eich bawd, efo ffrind, ni'n ffrindiau, a mae gwaed a gwaed yn dod at ei gilydd. Mae'n dod o'r Hen Testament. Mae Duw yn gwneud cyfamod ag Abram, ac i ddangos bod y cyfamod yma yn sicr ac o ddifri, mae Abram yn cymryd anifeiliaid. Ac mae yn lladd anifail ac yn torri yr anifail yn hanner. Mae rhoi hanner yr anifail ochr yma, hanner arall ochr yma, ac mae'n lladd ac yn torri anifail arall, ac yn rhoi hanner ochr yma a hanner ochr yma. Ac mae'n torri un arall, ac yn rhoi hanner ochr yma ac hanner ochr yma. Mi oedd gwaed yn rhan o'r peth. Ac yna mae Duw, y patrwm oedd, bod ddau berson yn cerdded trwy cyrff yr anifeiliaid gweidlyd yma, ac yn dod i'r canol ac yn gwneud cyfamod, yn gwneud cytundeb. Y pwynt oedd, mae hwn yn gytundeb difrifol. Ac os ni'n torri'r cyfamod, dyma, y torri yma, ddyle ddigwydd i ni. Dyna ddifrifoldeb y peth. Yw y cyfamod yma'n sicr? Nid gwaed a nifail dorwyd yn y cyfamod yma, ond gwaed Iesu Grist. Mi allwn ni fod yn sicr fan hyn. Dyw Duw ddim yn chwarae o gwmpas fan hyn. Mae'n gyfamod, mae Duw yn ei selio hi gyda gwaed yr arglwydd Iesu Grist. Allwn ni fod yn sicr bod Duw yn rhoi calon newydd, yn maddau'n holl bechodau ac yn ei anghofio. Ydy, mae'n anghofio'r cyfan. Mae gwaed Iesu Grist wedi ei dywallt. Mae'n cadarnhau y cyfan i ni. Cyfamod sicr, cyfamod trygwyddol, cyfamod na all neb ei dorri. Ni'n canu, ydy ni, cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Ni sefloi le, nid ac nage yw. Cyfamod gwir. Ni chyfnewidir chwaith. Maint ein pla, daw tyrfa i ben ei daith. Mae'n sicr. Mae di selio a gwaed Iesu Grist, a mae'n gyfamod newydd gwell. Mae'n gyfamod sydd ddim yn ddibynnol arno ni i gadw cyfreithiau. Na, mae Duw yn rhoi'r cyfreithiau yna yn ein calon ni. Mae'r cyfamod yma ddibynnol yn llwyr ar waith Iesu Grist, ar ei aberth ar y gwaed a lifodd, nid oen yn cael ei ladd nawr, ond Iesu Grist,
Ac trwy ei waed mae yna fyddeiant, heb ofyn dim i ni. Y cyfan a'r sail marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r cyfan ar sail ei waith gorffenedig, cyflawn perffaith Felly wrth ni gymryd y gwyn, ni lli cael sicrwydd. Ni'n saff. Mae'n gyfamod sicr. A mae'n gyfamod sicr ar sail gwaith cyflawn Iesu Grist. Dim byd ohono ni. A mae Iesu Grist yn gofyn eto ar ôl rhoi y cwpan. Gwrewch hyn bob tro ryfwch cof amdanaf. Mae rhyfedd mewn ffordd bod Crist gorfod ailadrodd hyn. Ond mae'n tanlinellu yn dweud. Mae'n bwysig. Fi eisiau chi wneud hyn cof amdanaf. Ac i ni o adnabod Iesu Grist yn gwybod mae bob amser am y pethau gorau i ni. Ac mae'n dweud hyn fel bod ni ddim yn anghofio, fel bod ni yn cofio, fel bod ni'n neud yn gyson, fel bod ni'n cofio am ei aberth am ei waith gorffenedig ar y groes. Felly bore yma, i ni i gofio amdano yr arglwydd Iesu Grist ei hun. A mae di wneud y cyfan ei mwyn ni. Mae cyfrannu o'r swper yr arglwydd hefyd yn atgoffa ni. Mae'n mynd i ddod nôl. Fel o'n i'n gweud wrth y plant. Mae di mynd, ond mae'n mynd i ddod nôl. Adnod 26. Oherwydd bob tro byddwch yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Swper dros dro yw hwn. Swper i'n atgoffa ni o Grist ac o'i waith Ond yna, byddwn ni'n ei weld rhywbryd, wyneb yn wyneb. A byddwn ni'n debyg iddo fe o ran yn berffaith. A bydd dim angen swper yr arglwydd. Byddwn ni'n ei weld ei hun. Mae'n swper sydd yn atgoffa ni, mae'n mynd i ddod nôl. Mae'n swper lle i ni, fel y teulu o'n i'n sôn wrth y plant, i ni'n edrych ar y llun. Y person hyfryd hwn. Be nath drosto ni when nath roi ei hunan ar y groes? Nath ddioddef yn erchill, fel bod ni'n cael bywyd drwchwch arno fe, a ni'n edrych ar y llun yn gyson. A chi'n gwybod beth sy'n rhyfedd? Mae yn y nef ar hyn o bryd, a mae fel petai, mae yn edrych ar y llun ohonoch chi. A mae fi'n edrych ymlaen i weld fe. Fi'n edrych ymlaen i weld hi. Mae'n naturiol bod ni'n dyheu, ond mae hefyd yn dyheu i fod gyda ni. Bore yma felly byddwn ni'n cyd gymuno gyda'n gilydd mewn munud, nid dod at cof golofn oeraidd. Ydyn ni? Ni'n dod i swperi. Ni'n dod i fwyta, ni'n dod i gydfwyta gyda Iesu Grist ei hun na'n gweddi ni. Byddwn ni'n ymwybodol o bresenoldeb Crist, profi fendydd, profi tangnefedd Crist, profi sicrwydd, profi llawenydd, profi yr awydd i foli yr arglwydd Iesu Grist. Yr ymwybyddiaeth ohono fe yn closio ato ni wrth i ni wneud rhywbeth mae wedi gofyn i ni wneud cof amdano. Eto, os oes rhywun yma heb gredu, yn ystod y cymyn, gai ofyn i chi, ni'n mynd i ganu dwy bennill o'r llyfr Salmau. Pan byddai Iesu Grist a'i ddisgyblion, neu pan byddai'r Iddewon yn dathlu y Pasg, mi fydden nhw'n canu Salmau o 113 i 118. A mi bydden nhw'n canu hyn yn ran o'r patrwm, ac yn sicr byddai Crist wedi canu yr salmau yma
yn y swper yr arglwydd? Wel, i ni yn mynd i gael canu un o'r salmau bydd y Crist ei hun wedi canu, sef salm 116. Meddyliwch am Crist yn canu hyn. Rwy'n caru Duw am iddo ef, pan weiddais wrando ar fy llef, amdanaf yr oedd ing yn cau, a chlymau angau yn tynhau. Ar enw'r arglwydd gelwais i, rwy'n erfyn arglwydd gwared fi. Yr arglwydd da a chyfiawn yw, a llawn tosturi yw ein Duw. A fe, ar ôl ni ganu y ddwy bennill, os newch chi eistedd lawr wedyn. Diolch. Wel, ni'n cael y fraint nawr i gofio am Iesu Grist ei hun, wrth gymryd y bara a'r gwyn gyda'n gilydd. Bydd Dewi yn dod i weddio mewn munud, ac yna byddwn ni'n dosbarthu y bara. Mae'n dod o'r un dorth, ac yn ni'n atgoffa ni o yn hindod â Christ a undod a'n gilydd. Ond fe gadw ni'r bara fe fod ni'n cydfwyta, ac yna fyddwn ni'n gweddio ac fewn ni gyd yfed hefyd gyda'n gilydd. Diolch, Dewi. Yn ni dod at flaen di nawr o Dduw ein Tad ac yn gofyn am help yr Ysbryd Glân fel ein bod ni yn gallu cofio beth nath yr arglwydd Iesu Grist droson ni. I ni'n gwybod bod ti'n rhoi gorchmanion i ni garu ac i ni i fyddhau. Ac eto ni'n gwybod allwn ni ddim gwneud hynny bod ni yn lle cyntaf yn cofio. Yn cofio yr hyn nath yr arglwydd Iesu Grist droson ni. Ni'n gofyn am y help yna nawr arglwydd. Ni'n dod at y bwrdd ac yn ni'n mynd i fwyta ac yfed. Ni'n gwyddio byddwn ni'n gwneud hynny yn ddifrifol, yn gwneud hynny cof amdana ti. Helpa ni i ddeall yn iawn, helpa ni, dysg ni arglwydd, faint dy ymdrech. Helpa ni nawr i gofio yng nghanol yr holl greulondeb ac y brydychu gan Judas a'r disgyblion anobeithiol yn rhedeg i ffwrdd. Ni'n ymwybodol o'n methiannau ni, a bod ni fel y disgyblion hefyd. Ni'n diolch yng nghanol hynny bod yr arglwydd Iesu Grist wedi addo ac wedi rhoi'r commitment yna i'w ddisgyblion ac i bob Cristion y bydde fe yn mynd i'r groes ac y bydde fe yn marw. Ac o arglwydd ni'n gofyn ti helpu ni nawr i feddwl ac i gofio mewn ffordd bydde wir yn toddi yn calonnau ni ac yn y newid ni. Ni feddwl am yr ardd yn Gethsemane ac am y cwpan yna ac am yr arswyd a'r trallod na allwn ni fydd i amgyffred. Ni feddwl am y cywilydd a'r
anhegwch gael ei gyhyddo, ei gam gyhyddo o flaen y Sanhedrin ac o flaen Pilat ac i wawdio bod wedi mynd i'r groes a dioddef poen corfforol ar goron ddrain. Arglwydd ni gwyddio wrth i ni feddwl am y pethau yma, byddwn ni wir yn cael y newid ac byddwn ni'n cael golwg o dy fawredd di, dy gariad, dy dosturi di ac byddwn ni bod na bobl ni'n edmygu a bod na arwyr gyda ni, bod na neb tebyg erioed wedi bod i Iesu Grist sy'n heiddi ein clod ni yn llwyr ac yn heiddi ein bywydau ni. Ni'n gofyn nawr y bydde ti'n agosau ato ni. Ni'n dod fel corff o bobl. Gwyddio arglwydd y bydde na gariad ryngo ni, ac bydde na undeb ryngo ni. Bydde ni'n caru eraill fel wyt ti wedi'n caru ni. Ond y bydde ti hefyd yn cwrdd â ni fel unigolion nawr. Bydde ni ddim jyst yn edrych o'n gwmpas. Ond y bydde ti'n siarad gyda ni, bob un ohono ni'n bersonol. Ac ni'n gwyddio, bydde pob un yma bore yma yn plygu i'r arglwydd Iesu Grist ac yn ymddiried yn llwyr yn y groes. A'r hyn wyt ti'n gwneud droso ni, diolch i ti arglwydd bod yn holl obeth ni, yn holl lawenydd ni, ar y cyfan yn dibynnu ar yr hyn wnes i ar y groes, cyn ni dod i gofio ac i fwyta, ac i edrych mlaen hefyd. Am y diwrnod yna, byddwn ni yn bwyta yn dy gwmni. Arglwydd agos ata ni, trwy gyrha'r wrtho ni, a diolch i ti am dy gariad ato ni. Amen. Hefyd a drwybodaeth i chi. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Chi'n dychmygu Christ yn cymryd y bara. Ac wedi ddod diolch, fe'i torrodd. A dweud, hwn yw y corff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Gwnewch yn ei fwyta o'r bara gyda'i gilydd.
Fe gymerodd y cwpan ar ôl swperi, gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta y bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gadewch ni gyd yfed. O Dduw ein tad i ni yn diolch i ti. Bod ni'n gallu cofio gyda'n gilydd, bod ni'n gallu atgoffa'n gilydd o'r hyn a wnaeth Iesu Grist, a bod y symbolau syml yma yn ein atgoffa ni o'i gorffe a dorwyd ein mwyn, y gwaed a lifodd ein mwyn, go arglwydd derbyn awr, ein mawl a'n diolch ni, gyn ni'n gweddio trwy yr ysbryd glân, a bydde di'n dangos i ni eto mwy a mwy ohono fe. Clew ni am fod ni'n gofyn y cyfan ei fwyn ac ei ogoniant. Amen. Mae fe godwn ni i ganu rhai o'r penillion eraill o Salm 116. Gwaredodd fi rhag angau di, fy llygaid pŵl, llygaid dyl, rhag dagrau lu. Fy'n rhaid rhag baglu, ger bron Duw, cafrodio mwy yn hir y byw. Fe ganwn ni y bedwaredd bennill, y chweched bennill, a'r wythfed bennill. Mae godwn ni ganu. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.